Уонна икки Наталья Васильевна, Римма Николаевна дойдутугар Павлов диаччытынан үлэлээбитим. Бу кыргыттар иккиэн онно эбэтэрдэр этэ уонна иккиэн кийииттэр, туохтар Вася куорат кыыһа Наталья Васильевна. Бу 99 сыллаахха аан бастакы видео сюжеттэрин көрөн баран мин наһаа үөрбүтүм. Тоҕо диэтэргин мин кинини 94 95 сылларга көрдөһөммүн дьиҥ комитекка хаамай Онтукам буоллаҕына бу общественностьта тэйэн хаалбаккаҕа эрэ биһи нэһилиэк буоллаҕына үрдээх үлэһит традициялаах, төрүкү үлэһит традициялаах кулубун биир туга тиэҕим. Барыгар Петр Алексеевич диэн бар, ол кинилэр кийииттэри бу. Ол кини буолан үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, онно бороон көрөөччү сылга биир бороонтон ортотунан 420 киилэ этиттэр этэ. Нирей. Нирей, нирей. Ол курдук оҕолоро ыччаттара бары үлэһиттэр. Онон Наталья Васильевна, эйиэхэ задание. Ити үлэһит династияларга именно врагтар киириэхтээхтэр. Дьячковскайдар киириэхтээхтэр. Он вопрос үстэни аҕат киириэхтэрин сөп. Сети курдук онтон буллана дойду сурахтаах халаас ахтылханнаах бытты. Ону була бу трудовая молодость үлэ аргыстаах эдэр саас диэн ити эдэр ааспын уруурна ити дойдубар үлээх булун санаан кэлэммин үөрдүм, долгуйдум эһиэхэ улахан махтал. Бу буоллаҕына оттон хаамай сөптөөх кэмҥэ пандемия кэмэ этэ бытта. Уонна билигин балысханнык үйэ хайда турар кэмигэр бу тоҕуһунус аҕыһунус сыллардаах даже умнулла быһыытыйда итинник күүскэ үлэлээбит дьоннор бааллар этэ. Билэр итин була быһыытыйбыттарын дьэ итини хөргүтүөххэ наада общественный палата диэттэригэр эһиэхэ Эрэнэбит, ити тугу өйүөххүт уонна бүттүүн республикаҕа, ол биһиэхэ эрэ буолбатах республика дьонугар эргитигэр, тыа дьонугар, тыа үлэһит дьонугар тон инник элбэх матырыйаал хомуллан хаалла кэнэҕэс сүттүгэр наадалаах буолуохтаах. Махтал. Этэргэ улахан Викторум улаханнарда. Ити этиллибиттэр барытын сикэдик олоххо киирэллэр наһаа үчүгэй. Ити эппиттэрин курдук биһиги холобура алта уон биһэн биһаныс 67 уон сыллар диэн диэбэт биһи улахан холобура 60 сылга били оскуоланы бүтэрэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан 70 сылларга бүтэн баран диэн үлэни хаалаабыт. Мааҕын эппиккин курдук 60 сылларга биһи холобура тулааҕы иһин хаалан баран интернакка иһин баран Чурапчыйын ол онно ити эппиккин курдук ачахай кыһамньылаах үлэһиттэр баар Урукку бу киһи буола тахсыбыттар дииллэр. Туох наһаа кыһамньылаахтар бу атын оҕо диэн көрбөккө вот именно интернаттары тэрийбиттэрэ. Оччо бириэмэҕэ ол ол алдьархайдаах туох эбит. Көмүл билиэн сааһыран баран Да, көмөлөөх эбит олох онтон олох үлэһит дьоннор тахаллар этэ. Хэттэ уонна сыллагымна биһи да бүтэрэн, оскуоланы бүтэрэн бараммыт, били туох школа производства вуз диэн Оскуоланы бүтэрэн бараммыт фермаҕа тахсан Аны бэйэн эмиэ дьиэ кэргэҥҥин хаһаайыстыбалар эмиэ ынахтардаах буолар сүөһү. Онно дьэ хайаан үлэлээн дьонтон үөрэххэ киирэн, икки жыл үлэлээн иһин бара үөрэххэ киирэн дьэ үлэһит буолан дьэ таххабыт. Бата. Онно дьэ бастакы хардыы оҥорорго тигитик били этэргэ дылы кыра эрдэххиттэн үлэҕэ үөрэммит буолаҥҥын олоххо дьахай. Бу билиҥҥээ дылы бу көмөлөһөр. Ол тугун эн бу сылдьабыт дии холобура. Просто общественно барды кыттабыт. Ол урукку туоху биһиэхэ халан хаалбыт. Уонна этэргэ дылы олох боростуойдук этэ буоллахына даже чааһы тутуһар. Бу билигин манна бу ыҥырдыгыт иһин хойутаан кэлиэхтээхпин диэн олорон хаалбыт. Ол оннук те ханныкка баҕа ответственность диэн алдьархай онтуохтаабыт эбит. Онтон биһиги хара үлэлээбиппит даҕаны салалтаа да сылдьыппыт, дьаһалтаа да үлэлээбиппит буолла дии. Ол онно били дьону түмэргэ бу туохтар дьахтар комитеты баанньамастар туохха эмиэ ийэлэр кэннэрийэр дьахталлар комитеттэрэ тугу үлэлээбиппит просто шорго биһиги холобура ити глава хобуяшына главный үлэлиэр дэхпитинэ батта бастакы били мааҕын эппиттэн кута хаамай ыарахан периодтаки биһи чууту батта эра уларыйта перестройка буолуутта барта биһи маасыдыйна онно техаллааны ити Онно үлэлииһитэн ол туох баайны дьоннору дьиэ кэргэнинэн кэлииһитэнин дьиэлэринэн кыаммат дьоҥҥо кыаммат бу дьиэ кэргэҥҥэ бараҥын бэйэҥ туох эрэ аҕалаҥҥын чэччийдэ кус хаас да оннук ас киин түҥэтэн, хас биирдии ыалы көрөн бу көмөлөһөн, оннук өйөөбүт ыалларбыт билин үчүгэй атылабаллара киһи. Аха. Инньэ диэн этэн тураммын да кылгастыы этэн туран, бу проект олох үчүгэй эбит. Биһи бу кыһын кэлэр, землячество штука дии, бастаан биһини штука дии. Ону соһуйан ыры, олох хас эрэ миитэрэн тээк диэбиттэрин биһи хаҕаран бар тохта дии. Аха, онно Аҕалаппыт кыйа диэн баран. Онтон дьэ кэнники бу эмиэ тохтуу түһэн манна биһи бэйэбит эмиэ Галина Афанасьевна этэринэн аҕыс киһини мөступпут куорат иһэр Онон билин эмиэ холобура салгыахпытын хөп булла Только дьол устарбыт иин чааһы эмиэ чахайдах ато производственный төхтө баала булара Онон маладьыастар олох үлэлээбит тырааппыт эбит уонна итинник Айаан бу кычык манна тахсыбыккыт үчүгэй бу алдьархайдык эттилэр дуо Просто бу аха дьонно таһаары норуокка таһаары бу проегы короче аха туохтаан кэҥэтэн биэрэргэ диэн Онон дьэ инньэ диэн тураммыт да кэлэн манна ыҥыран аҕам кытары тылбын да тылбын эттим. Биһи була маннаттан тугунан землячествоны үлэ бөҕө хас туатта хабартын биһи барбыт. Дьахталла хамсаһаннары, между прочим, Божедоноваттан маннык старший тупутун. Онон дьэ маладьыастар кытаатын итэн кыахпытынан үлэлиир. Нургианова тыл биэрэр диэн баран Биһи үһүс созывка үрдээ үчүгэйдик манна тыа хаһаайыстыбатын комитетын сүрдээх таһырлаахтык халайан кэлбит биһи эмиэ аммалар биир тарбахха батанар диэн туттар киһибит. Бу тип олорон Оксана Ивановна кытыыр сүбэлэһэн онуга кини мин таайбытына кини таайбыт кини аҕата билбэт буоллааччы аймах буоллааччы тугу Ньукулай э быраата буолла онтон кини бу ааспытын кэннэ аҕабыттын өмүөрбэтэх кэпсиир аайсарда ону киһи умнар кини бу айах умдаата Мария Романовна кинигэ сэрии кэмигэр Амма Наахара хайдах диэн үчүгэй баа кинигэ таһаарбыттар онно аҕам туһунан уруйбуттар ото дик кэпсээбитэ ону уруйбуппут эбит олор онно өссө баа уруйуохтара Ини уонна холобура бу проект холобура эдэр ыччакка Ол эдэр ыччакка холобура Аммалар бу кэпсиир дьоннор хайдах курдук улахан рекорд баар көрдөрүөхтээхтэр. Холобура болуурга билигин бу аатырбыт Амма АУо киинин саҕаны биһи олордор этибит. Амма холкуо кыайар этибит. Ол ол канан баран ити олору геройдарбыт онно орденнаахтар эбит. Геройдарын ыстан сөбөтө. Диэн этебит уонна булла холура ынах ыһыныга бу Петр Ионович бу аан көрдөхө себестоимость таһаардаххына 10 миллионнаах тоҕотоҕун ыйдат. Бу Олора 5 тоннаны ыйыр. Биир ынахтан. Сүүрбэ ынахтан бу 100 тонна ыйар. Оннук холура дьоннорбутун эмиэ таһаарбыт. Билин оннук показатель ханна доо? Онтон мин холура эдэр даккыттан тут Егу уонна бу Айыгыска оҕолорун таһааран үлэтэр. Холура математика таһаарбыт бөдөҥү бар үлэлээбит буоллаҕына 30 га хортуоска олордулар 30 га. Алдьархайдаах улахан Аммалар тахан бары үлэлииллэр нэһилиэктэр. Онтон буоллаҕына холобура Егисхаана була бары нэһилиэктэргэ барытыгар үлэлээн. Тоҕус сылла кэтимэ. Пока биһини ол Онон бу эһэ туохутун тоҕун тоҕун сылларга хайыахха наада. Эмиэ бу бүттэххитинэ тоҕун сылларга эмиэ киирэн Уонна вопрос баар холобура хас сааспытыгар да биһэтэр буолуо дии. Олор мин билиҥҥэ кыын бэйэм математика гынан баран кыын эппиэттир кыын диэспэр долу диэспэр ден бар Ону ула киирэн баран мига даасынан баран уонна билин холобура бу үлэ боппуруһугар ити педагогическай династиялар диэн үчүгэй баатык таҕыста. Ол онно Ити курдук бары үлэлэргэ барытыгар эмиэ киллэриэххэ наада. Мин былааны бу аҕыйах хунтааты эмиэ киллэрэн дьаллар. Балтым Ульяна Устиновна дэрбэ хайаан кини билин оскуола директорын үлээбитэ билин библиотекарь. Ону мин ийэбиттэн аҕалаан 200 тахса сыл педагогическай династия. Оннук оннотон бу манна хайыахха наада дии. Бу наһаа тириэнэ көрөйгүн. Ону бардын бу республика үрдү таххар эбитэ буолла ити кинигэттэн эмиэ ылан хайа түөрт да сылларга холура сэриигэ барбыттар тугун суруйаллар. Онтон ити хаалан баран тугу үлээбиттэрин эмиэ бардын суруйан билигин кинилэр оҕолор биһи баар буоллахпыт. Онтон биһи бардахпытына сиэннэрбит иннэ биһи эппэтэхпинэ хаһан хайабаттар. Ону ылан мин билим предложение холура тоҕо биһи аҕылынан бүтэбит. Тоҕо онон икки тыһыынчанан баран иһиэххэ наада диэн бу